So hey guys, ngok Tani Mopi YouTube channel sopong appíng misar kumríksun korko silok video so roast video. Debajit ba, Debajit ba, nok channel sé kapé roasting channel pikang. Abe, nikudor. No ngo agom liyom tumala chidem peng video banai dong. No agom liyom asop duru tumano. Ma Debajit ba kinni dang malan nok sap kare bele. Abe nikudor. Éla bari éla, kuya takkunam nungka anam no taklik pota. Kina ko odolo pé ngo, kapé ngokké vlogging channel, okké roasting channel pikang koji ngok sida channel sé. Ngo dém ngo réngamém ngo lubi pobo dé. Oro kaiye guys, bím bote ko, luyo sula duyo ongka. Asol topic do bala bo. Guys, ngokké vlogging channel, okké roasting channel amnam, ére karon reason appíng hoise, sida sida ngolukké tato, petua tato, tato lui dorong kokki. So, édé bí sékon émpé nolu kinung aipé. Oro kaiye guys, ngoluk tato lui dorké doyingém lédupé kílangkupé. Oroké silok sida video so ngolu kiye. Érémpin tani lok doyingém, nabu milbong awo, nabu nengom. अरे कहना क्या चाहते हो? अरे भाई, समझ में नहीं आया क्या? मैं वही कहना चाह रहा हूँ कि वो एक किन्नर है, ठीक है? Émdak gomsin guys, sida video so ngo bím ngo, ijira émna ngo mintak la ngo agomém lumang. Émpigela bím ngo mintak la luye okkom nane sapri. Ngolu Mising réngam tok sapri sékon émpé mílo sida tani sé. Wow! Very amazing! Odok kai guys, odok dar ko jap lagi ma bong, odok kono lampe kinu pa jikunu saki logai dom ba, jikunu okai ui ko idogam dhupkati ko ba saki ko logai ma mílo, édé ngolukké omongol lam dak. So, édé pa sida video so, ngolu bík agomém lumango dapé, ngolu sapri bai ké agomém lumango dapé, ngolu dhupkati ko jolai popai, ék ma mílo omongol lam na luya. So, édé pa, na, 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 nolu maru pe ngo saki logai yam na, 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 ngo tu jibonot ngo mondiro sine ngo dhupkati asong ngo jolai kuma. So, édé pa, ngo bímpé édé ngo dhupkati jolai moye. So, kapé jolai yaji, nolu kalangka. Oroké, aiye guys, aiye guys, édém nolu madu pe am dé, sida dhupkati é mangam na, sida oini bostu am na. Aidak ngoro ngolu kolo guma bong. Baru, bík baru, aike amin dém na egi jam sine bík kinsu teman. Émpila ngo milik ta bík amin dém, naam dé hoise bík okkone, Sapri bhai, oroké egi dé hoise bík 40. गजब बेइज्जती है। Oroké aiye Sapri bhai no oroké duka ani sule, no jodi oroké duka ani sule tani koya mílo, no Instagram no sidém no post lima. So aiye guys, édé mílo matobo supak, samupin aru video dura bík okoko, video ngom bonai dakji so kapola oroké ngo rapunam nang goraye. Oroké supalop séko séko sida video sém like maraji like tebo, oroké supalop séko séko channel sém subscribe maraji. So appíngé subscribe lik tebo, oroké ruirok dune bell icon dobai lik bilang. Samupin yurkan video ngom, entertainment video ngom, papa rokupé. अरे कहना क्या चाहते हो? Ma tato lumutone na mane entertainment video kabe gi amdu nora. Oroké aiye guys, kai video so ngolu arombho la boi. Cholo. Are boro sidén tani lo sidén agom ma sékom ma care dang na sékom pochot anom dém kamchok bono paom jim pochot angbi. Oh guys, pocho, pocho, pocho. Ngom, ngom lésite, ngom lésite. Oh, Bijoy kai gongap te poso dango. Ngo, ngo, uli katiang ketikol dukchi boy dé. Ore, ore, Debashish bhai, Debashish bhai. No pocho ma no che komchin. Supak ka bumo no pochokan. Ha? गजब बेइज्जती है। Ma, ma, Lucky bhai, pochoma, pochoma, sékom jin pochoma, ngo bumo no kap posen. Mane ngo katiang du kapi duksiang kina. Bí audé mane sida sukin matu, émpila amme moisu golung. Émpila amme ekbar ko lok kukpo mílo mane audé dolai yetu. Émpila mane ngo éle katiang ketu golo using ketu langgil bum dara bipam na katiang ketu golo duksi kane na. No dém ne amme no dém polu done. Ngo mane ne ngo mape ijira pam mapak done. Ngo ijira mampam. Bum ijira dé amme lusu golo mumpa dudan. Oroké Chapri bhai no kinna nona, nona dé, nona. Mane nona, no ayo lubidung ne, nom na ngona, nona. अरे कहना क्या चाहते हो? Te lauto pa nuji saji na ngom ur ur aro pa, no asop dulang kai, agom luma pa. Mane, ngo lupam na madu na nom na ne agom apir kona. No dé amme mu pa no nuyo sugo, audé ayo dagra sukin mara, na amme nuyo sumara pa, na amme no moyo sumara pa, no audém na body ko ki bonai supola. Mane body ko ki mane no ayo no auke body dém no. Mane no ayo dagra supola ngom nune na, oroké pang no mane amme mane polu sugona kinna gon. Nom to amme sekai, emu koji damkolo pakolo nom geun sugol gamang. Émpila no ayo pono body dé bonai supola oroké pang no amme mane polu sulu langka kinna gon bina karonot. देखा आपने लापरवाही का नतीजा है। ঘৰত যাম নামে নাই, বাটত তেৰে নাম। Phut laure. निकल लौड़े, पहली फुर्सत में निकल। Odokké ai guys, sidé video sém sékosin édémpé serious pé moyoka, sidé hol only for entertainment. Émpila sékosin sidé video sém serious pé moyoka. Odokké guys, silok video sidong aboi. Odokké aríksulangkupé lékon video do. Odokké guys, nolu mérupéyam. Sémmo siné roast danam na, ekta reels odém siné roast danam na. Guys, édémpé mang sidé video sé arai batsukang, émpila ngo lékon video do pango. Aru episode 2, 3, 4, aru 100 topé, 100 episode ém ngo biyéku. Émpila guys, séko séko sémpiné video kalídakji ngok channel sém subscribe téboi, odokké appíngéi comment ektangko bhar bhar ke dena. And bye bye guys, aríksulangkupé lékon video do. Mwah!